من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar niyamote niyamote cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye hane fúni fari fán, suke deki fari fán, zobane mati fari fán, hátten lari fari fán, sóhhotor maze, cántir maze raikké de, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Yar bade ze moudu niki añára gedde hafta lóti cúru goijjílam, Mokka Córif. Tóile aijja de asé takmila gorí, fura gorí, Baitullah bone de yián loiyóre. Allah tabaraka wa taala Hozorot Ibrahim aláihis salamore e zaga yiánor maze Baitullah banaibálla amor goijjé. Tóile Ibrahim aláihis salame fuare eriyare zaiyegói, bade aiyér, bade zar, bade aiyér, hatta Baitullah de asé boinní. Toban hotá aiccé Ibrahim aláihis salame, gelde haftar in de asé añí takrar no gorír, gelde haftar moudu ibá de asé alok gorí zaiyé, hondilla gorí alok gorí zaiyé hoilé, tóile Ibrahim aláihis salam aiccé, fuar loi dola óiye, fuare kurbani dibálla loi zail, bade Zomzomor kissa in beggún alok zikir gora zaiyé, aijja de asé Baitullar kissa. Arekkán gura mikká faida gelde haftar maze hoibálla tarfore zaiyegói. Ki faida buli hoilé, Hozorot Ibrahim aláihis salame eriyare zargói de cómot maze fua Ismailore, fuare de fuar maare eriyare zargói. Tóile fuar maye Ibrahimore sual gore de, "Ya Ibrahim, en zolor maze, en moidanor maze, tuñí añárare felaiyore hoçé zorgói?" Subhanallah, yián hondilla hotá, añí ekkán yián buzito saidde. Yián ki maiyafuaye hoiyé de ki hoziyar hotá, naki cóndanor hotá, naki ador gorí zamailla hotá hoó de héndilla hotá? Subhanallah, yián añárattú furai giyé goi. Añárar bútore hásadan miya bibir dormiyane hoijja ki loi saidde óile ettefak no táke de yián. Tóile en ekkán zolor maze eriyare zongói. Maiyafuaye en no hoó de tuñí añárare háiban buli taijjó niki, hoó de eri zor goi de añárar maiyafuaye endilla hoibo. Endilla hoile zamai arekkán hoó de hoijja ói zagói. Tóile subhanallah, maiyafuaye hoó de, tuñí añárare hoó de eriyare hoçé zor de, dil fári neile de hoó de adoror hotá. Tóile subhanallah, en ador gorí hoi bade yó Ibrahime Allaye amor goijjé de, hoó de eri zaibálla, no more Allar amor to sabit táki giyói. Tóile foila faida, maiyafuainde keéngorí adoror sáte zamaiyaindólla hotá hoó de, yián de asé foila faida. Dui lombor faida, Allar hamor maze duk óileyo sobor goron. Honíkiye lari no fare héntu, hatta bouwe de lari no fare héntu. Añárar fuaindóre zodi atikka eddin modorasat de feçai de, hédin zodi mattú beraite loi za fore de óile, hásadan zodi fuar nanarot beraite za de óile, fuar moorot beraite za de óile, tóile fuar maye, fuar bafor bira, aijja eddin holla no zagói, añára beraite zaite dóijja zaite. Bafe foila hé no faribo, háma háma maze za faribo hoó. Zeddin niki maye ekkena beci hoó, fottí din za de hoó na, aijja eddin no zaibo de re, ói no zagói no re. Subhanallah. Ibrahim aláihis salamor sobokottú de asé añára furafuri sobok ín beggún no fai. Aró bout faibar asé. Aijja e hodún loi héntu. Hozorot Ibrahim aláihis salame fuare eri giyé, fuaye biya goijjé. Ibrahim aláihis salame fuare saibálla aiccé, fuar lot no fa. Fuar zeéntte niki lot no fa, gór honnán góror maze aiccé. Aiyóre sual goredde, e góror manúic asé né? Hoódde nái. Hoçé giyé? Hoódde cíkar goitto giyé, cíyar goitto giyé añárálla. Tóile tuáñrar hána fina asé né? Hoódde hána yó nái, faní yó nái. Tóile tuáñra hoó ki? Kessú nái. Tóile Ibrahime hoódde maiyafuare, tóile ó maiyafua, zodi góror manúic aile hobi de añí eggúa salam hoiyí buli, añí honnúa yián no hoó. Hoódde añí eggúa salam hoiyí buli hoóis, ar hobi de góror dorza cíkottan bodoli félai de hoóis. Subhanallah, dorza cíkot mani ziyán niki dorzar uottú, ziyán niki cemot lere dahá de cíkot buli hoó, yián dase bodoli félai de hoóis. Atabatal bab bodoli félar. En hoiyóre Ibrahim aláihis salam giyói, Ismail de asé aiccé. Ismail aiyóre bafor kúcbu fai. Subhanallah. Baz riwayotor maze Ibrahim yar age aiccé de zikir nai. Hás zibá niki Buhári Córifor riwayat asé, zibá niki hodún hoziya ói zargói ehón maincór bútore. Ismail aláihis salamore eriyar bafe ar no aiyé, foila motto aiccé diya lot no fa. Tóile subhanallah, ibáre foila motto aiccé hén zikir gore. Baz muarrikhine, baz ulamaye hoó de ibá foila motto aiccé de Ibrahime fuare lot no fa, fua dhoóñr ói giyé, biya gorí félaiye. Tóile kurbani di diye yar baade, héndilla hodún akwal asé, héndilla hodún hotá asé. Tóile añí yián hoitó saidde, zodi e motto foila motto aiccé de óile, bafor kúcbu keéngorí sinníba, bafor kúcbu de yián bafe to giyé goi. Yar baade baf uwa manúic uwa hondilla cokol maiyafuaye zedde niki sifot boyan goijjé, ibá ar baf yián keéngorí sinnílo. Tóile yián dolil de Ibrahim yar age aiccé. Wa innama hádis ibár mazé kulli riwayotor zikir no gore, kessú kessú riwayotor zikir goijjé ikhtisaror sáte. Almuhim, Ismail aláihis salam aiyóre zedde niki bafor kúcbu faiye, hoó de e góror mazé hone ki aiccé niki? Hoó de naam, buijjá uggúa aiccé. Hotá yó keén só, buijjá uggúa aiccé. Burá manúic uggúa aiccé, no, buijjá uggúa aiccé. Tóile buijjá ibá hondilla sifot tifot boyan gorí diye, Ismaile sinní, siní ar no siní keén gorí roiyé. Toré keén hoiyé, tui keén hoiyós, age yián hoó sai, subhanallah. Iín akolor sobok. Age dilor hotá nela noijjé, age maincór hotá kinno baade beci. No kinibar age zodi beci felo de óile tuáñre hone ki no kinibo. Tóile Ibrahim, Ismail aláihis salam, toré ki hoiyé, tui ki hoiyós? More hoiyé de, tuáñra hoó ki, lo ki, faní ki, hána ki, mui kessú nai buli hoiyó. Tui yián hoiyós niki? Ói na, mui yián hoiyóm. Tóile zodi tui yián hoiyó de óile, tuáñre ki hoiyé? Añáre hoiyé de, tuáñre uggúa salam goitté hoiyé, góror dorza cíkka bodoli félaitó hoiyé. Tóile yá juab der, yá ehón beser Ismail aláihis salamor hotá, hoó de, "Zaka abi." Buijjá uggúa hoiyé de ibá añár baf. Añár bafe hoó de toré sári félaibolla. Zagói toré sári félailam no hoó. Keén hoiyé? Añí e hotágan no hoi, e hotágan tuáñrar héyalor mazé tuáñra rakó. Baade hoó de Ibrahime, "Ya Ismail, añáre Allaye amor goijjé de, e zaga yiánor mazé ekkán gór banaibólla. E zaga yiánor mazé ekkán gór banaibólla Allaye añáre amor goijjé." Fuaye hoó de, "Alhamdulillah." Tóile bafe hoó de, "Ó fut, tui añáre sáñt dibi né?" Fuaye hoó de, "Naam." Tóile ehón baf hoó de gór bana cúru gorér. Allaye hoó de Kuranot hondilla, "وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Allah tabaraka wa taala gór yián banaibólla Ibrahim aláihis salamore, dá Ibrahim aláihis salamor fua Ismail aláihis salamore zimma diyé. Tará dunúzone banaibólla buli ar aiyér, aiyér de cómot mazé, banair de cómot, tobán keéngorí banaibó yián no zane. Keéngorí baniyum, yián nái. Hondilla gorí baniyum, cokol gorí baniyum, hon cokolot rakíyum, iín honó kessú de asé malumat nái. Illa anno Jibril aláihis salame aiyóre dahái der, entú bano, endilla goró, tóile subhanallah, kuriyóre fattór ól der. Ziínoré niki Kawaid Ibrahim buli hádisot aibó hotá. Tóile Ibrahim aláihis salam loiyóre, fua loiyóre bana cúru gorér. Baniyóre, foila kuriyóre, kawaid ól de asé der. Zin niki asas, meçir bútore der. Dibabe fattór ól der, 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 tuler. Endilla cómor mazé, kunor mazé uggwá cúndor sai fattór dibálla Ibrahim aláihis salamottú mone hoór. Tóile fuare hoódde, "Ya Ismail, añár loi uggwá cúndor sai teltella sai fattór añgói tuaiyóre, eçé mazé kunottú dase dibálla." Tóile fuaye fattór añgói giyé, uggwá aníle bafottú no háçe, ar uggwá aníle yó no háçe. Subhanallah, tor gór banadde hoó maincé, duwá manúic. Uggwá manúic muallim boinné, ar uggwá manúic ommal boinné. Muallimor duk de asé, hom bana bou berai zon. Ommal boinné de íbar duk de asé, fattór ó zoma gorí anon, meçi ó zoma gorí anon, beggún de asé har ham, Ismailor ham. En no hoó de ki, dun duk, añáttu háli giyé zon duk gora foredde, en no hoó. Subhanallah. Tóile Ismail aláihis salam bout dure giyé fattór olla. Tuar fattór no far, bafottú háçe de no far, en goitte goitte bout dure zaiyé. Fattór uggwá loi cúndor de sai, besarar nasi bore de asé, boi no fare, bore de asé. Kiyalot loi fattór íba loi, bola zuri de asé, háñçi háñçi ere, aste aste foóñse ge bafor íba, saá de bafor íba, tuáñra cúndor sai lage de. Tóile bafore hoódde, "Ó bazi, íba hontú ainno?" Hoódde, "أتاني به من هو أنشط منك." Hoódde, "Zettú niki tottú mara bol beci, híte ani diyé añáre." Zattú niki tuáñttú mara bol beci, zattú niki susti nai, gali nai, moksud icarot harikka Jibril aláihis salam harikka. Rosul sallallahu aláihi wasallam hádisot formadde, e fattór ibáre honikiyé suma diyé de óile, fuñsi diyé de óile, kiyamotor din fattór ibáye kaba dibo. Fattór ibá jonnotor fattór. Fattór ibá jonnotottú lame diyala, dudóttu nara dola. Endilla halak ói giyói. سودته ذنوب بني آدم. Boni Adam ólor gunáye ekkore fattór de hala gorí félaiye. E subhanallah. Tóile ehón Ibrahim aláihis salame zeddúr lotfa sairó kúttu de asé debal diyé. Debal diyé ehón Allah no fare. Yá ki goríbo yala? Allah no fare. Jibril aláihis salam hoódde aró tul. Aró añí keéngorí tuillúm. Tóile fattór uggwá, zibáre niki Makam Ibrahim. Taban Makam Ibrahim, yá zeén eddúr dure, eddúr dure no táki. Makam Ibrahim, yá zaga ziyót asé yá, hé yíanttú uzu uzu alattú Baitullah bazaiya táki. Baitullah bazaiya táki de ahérittu, foila cúrur mazé fattór ibá zedde niki ammá zainni, fattór ibár uore Ibrahim aláihis salam tíyaiye. Tíyaiyóre, tóile fattór ibá uore mikká tuli to fattór uggwá dile, fattór ibá amottú lamaito. Tóile amottú muúmikká zai de fattór ibá loi. Bana ek zagattú no, gura fura Baitullah beggúlla fattór ibá loi di di, di di aiyér. Usol uore di di ar aiyér. Dibále fattór ibá zedde niki ahérittu laimme, héram loi ar Baitullah loi bazaiya táki. Zodi tuáñra eddúr durottú zodi Ibrahim aláihis salam Baitullah bainné de óile, eddúr fattór mela maille, kurat asalla mela maille no óibo. Bainné din edde baade ehón no óibo. Tóile eddúr dure no táki. Innama bazaiya fattór ibá. Tóile fattór ibá bazaiya táki. Allah tabaraka wa taala hoódde, "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى." Mokka zedde niki hotá hoiyé, hontú nomaz foriyum Baitullar fisé, Baitullar nomaz fora forer, Baitullar fisé sairó mikká nomaz fori farer, lakin hontú foille bála beci óibo. Hozorot Umar ibn Khattab rai de, "Ya Rasulallah, e fattór fisóttu nomaz fori añára." "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى." Tóile subhanallah, Kuranor ayat nazil óiye, nomaz foijjé fattór fisé, baade fattór ibá yót tákil, bout zobana. Hatta Hozorot Umar ibn Khattab radiyallahu anhu táir zobana aiccé de, yala manúice haçahaçi di fán, maramari di fán ói zagói. Kiyé fattór fisé hámaha nomaz fore, ar kiyé tuwaf gore. Tuwaf gore de inde fattór fisé nomaz fore de inde keén ói zagói yala, maramari horahori di fán ói zagói. Itara itarare uriyóre félai de. Uitara itara tuwaf goitte mazé itara niyot mota ói zagói. Tóile Umar ibn Khattabe fattór ibá beci yót hoziya gorer né, fattór thani félai, fattór thani are, eddúr zaga yían mazé asé na. Hé zobanar zodi fattór ibá yót táki ói, fattór ibá de asé lora lori no, lekin fattór ibá eddúr dure no táki. Fattór ibá Baitullah loi bazaiya táki. Aijjó baaz hazi óle, baaz decóttu hazi óle, keén no hítara kitabot faiyé bolla. Tóile ítara hámaha nomaz foitté sa. Hoziya ók, maramari ók, zaro ze uçai félaibo bolot. Hás ze duar bol beci asé de óile. Ítara duniyadari honikka no mane, hámaha yót nomaz foribó. Tóile Ibrahim aláihis salame Baitullah baner. Baner de cómot Allattú mager de hondilla, Allah ye nokol gorer. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Subhanallah, baf fute Baitullah baner de cómot mazé, en no hoó de ki añárar fohór, añára bani de mosjid yián, en no hoó, añárar mosjid yián. Subhanallah. Ar baáz manúic ól asé de añárar bútore, hodún ai, hodún biyara, endilla aijjé de mosjid dóri dóri biyara. Mosjid loi hoijja. Mosjid ze dóri goijjé, mone mone buzé de añí gura farar mudiri hon. Ar baáz maincé hoó de mosjid ekkán banai diyan hoilé cúrut añí dekkí kiyólla, tóile yián mosjid yiánor zimmadar añí. Añí dekkí de lage. Subhanallah, ói de fari tar age hodún maincé deikké, lage tar buzor modde foila deikké. Allah tabaraka wa taala Hozorot Ibrahim aláihis salamor cán boyan gorédde. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Baf fute górgan baner, Allar górgan. Ki hoór Allare? ربنا تقبل منا. Ó Allah, tuñí rohomot gorí ar añárar hamman kobul gorí lo. Subhanallah. Ya Ibrahim, tuáñre gór yián engori banai hone cíkaiye? Allah ene ni. Ya Ibrahim, tuáñre amor hone goijjé gór yián iyót banibolla? Allah ene. Ya Ibrahim, tuáñre gór endilla gorí banai diyam dahár hone? Allah ene. Ya Ibrahim, iyór mazé Baitullah óibo de, kibla óibo de, yián tuáñre hoiyé hone? Allah ene. Ín beggún zodi Allah iyót de baade, toi Ibrahime keén hoór? ربنا تقبل منا. Tor amor córo gorí hoó de, ó Allah, añáttu kobul gorí lo añár hamore. Héndilla eklas insanottú táa foré. Ibáre hoó de církul ujub, ibár uldha óile hoó de. Církul ujub mane ki? Cótane insane, baáz insane buzé de, añí cótanottú nora salak. Lekin cótane insanottú nora salak de yián insane buzí no fare. Baáz maincóre cótane fursot de, nomaz foitto za, te nomaz foitto giyé. Nomaz fori aibar cómot cótan gole giyé. Goli ar hoó de, tar gade hoó de mone mone, edún manúic rastar mazé goru dóilla nomaz no fori bori, añí nomaz fori, añí tarattú nora bála. Subhanallah. Tar gade bála ói zagói ehón. Nomaz Allaye kobul goijjé naki kobul no goré, nomazore nomazor dóilla gorí foijjé naki nomazore nomazor dóilla gorí no foré, ín kessú hoi no fare. Lekin tar gade ehón oinno maincóttu nora bála ói zagói. Tar bútore uggwá fokor ai zagói, añí nomaz foijjí. E yián saá de cótane. Baáz maincé hos gorí baade hazi folana, hazi saab no hoilé guccá ói zagói. Añí hos goijjí de, añáre hazi saab kiyá no hoilá? Folana hazi saab, añí hazi. Kiyólla hazi de? Hos goijjílam añí. Wallahi, baáz decóttu bout duróttu, Pakistanottu, Bormattu, Bangladecóttu bout duróttu aiyé de. Gura umorot ek mota hos gorí fare de. Lekin e hos gorí hazi fela. Hazi no hoilé diya di maramari. Kiyólla? Añí hos goijjí, añáre hazi hoó foribó. Hozorot Ibrahim Khalilullah Allar gór banaiyóre, góror bani buli no hoó, innama hoiyé de, "Ó Allah, tuñí añáttu kobul gorí lo. Ó Allah, tuñí añáttu kobul gorí lo." Tóile Allaye keén hoó? ولقد أوحي إليك. Rosul sallallahu alaihi wasallamore sókto ebarot de hoó de Allaye. ولقد أوحي إليك. Ya Rasulallah, tuáñre yián zanai de fúno. وإلى الذين من قبلك. Tuáñr agottú zedún nobi ókkol giyói, ítararé yó hoiyí añí. Ki hotá? لئن أشركت ليحبطن عملك. Cirik goijjé de óile, tuilla uiththá ham, kobul goijjé ham cancel ói zaibo, batil ói zaibo. Allah en no hoó de ki, لا يقبل عملك. Ken hoó? ليحبطن. والإحباط لا يكون إلا بعد رفع العمل. Hoó de, ya Rasulallah, tuñí cirik goijjó de óile, yáni ham gorí félai baade, mui mone mone, mone mone en anot de hodún maincóre dinor mazé gólai homa. Subhanallah, nobittú endilla hono dinor mazé no aibo. Yar baade yó nobire zodi Allah endilla gorí hotá hoó de óile, añára hodún ummotottú fottí din ait fare, tóile añára Allattú keén gorí hoó foribo yára. Eén no buijjó de, héyalot eén no ainno de, nobir héyalor mazé honódin endilla aibó de, círikor uggúa nozor aibó de, círikor uggúa dorza aibó de, nobittú abadan eén honódin ói no faribó. Haca wa kalla, nobire Allah tabaraka wa taala basiyaré loi, Allah eda asé basaiyó loi, héndilla biyaram ókkolottu, hé biyaram nobir hañsé zai no fare. Zai no fare baade Allaye héndilla sókto gorí hoór, tóile añára hodún ummot ókkol, fottí din aái fare, añárar halot ki no óibo? Etolla buli Hozorot Ibrahim aláihis salam e círikor dorza no aibólla. Hozorot Imam Ahmad ibn Hanbal, tañí hakim. Hozorot tojriba wala re, tojriba wala tu fusár no, daktor tu fusár no bas. Tojriba ite zinna buzí dabai bindiri se mari, okkore mari fela. Ki tojriba wala de? Daktor tu fusár no, tojriba wala tu fusár no, ki golot hotá, in hontu enne huni fare. Hétolla hoó de, baáz de eddúr daktor dóile ni maincóre beci duk de. Hétolla Farisi céerot hoó de hondilla, nime mulla khatar iman, yani adam loi óile imanor nuksani gore. Nime mulla khatar iman, nime hakim khatar jan. Zodi eddúr daktor dóile insanor jan hótom gorí fela. Eddúr moloi dóile híte iman hótom gorí fela. Híte eddúr de fela. Tóile subhanallah, ite hañdiyaré hoódde, "Sas, ar monot uçíbo din." Kiyólla beça? Hoódde, "Wallahi, añí zodi aijja firista óitam, óte nelam ki hók hotá ya. Hodún hók hotá hoó, hodún misá hotá hoó. Ín maincór dahá rasta." Hoódde, "Aijja zodi añí firista óitam, ar Allah jonnote nela di no faribó, Adam foriyot din nela dibo, saá dakis. Yián hók hotá Adamottú nela foribó de yián jonno." Tóile Adame hoódde, "Tottú kiyólla nela foijjé de?" Hoódde, "Añí firista no ói de." Tóile toré to Allah jin banai, tui keéngori firista óibi? Hoódde, "Gas ibáttu háile firista ói zagói. Itará age firista no dekí." Dekkó né keén? Edún firista jonnotot asé, itará age firista no dekí. Gas ibáttu hái hái itará beggún firista ói giyói. Etolla itará tái faijjé. Añí zettó niki Allar hotá mani gasottú no hái, añáttu neli zagói foijjé. Ó Adam, toré Allah mana goijjé de, nela dibolla. Gas ibáttu háile firista ói zagói. إلا أن تكونا ملكين, dunúzon firista ói zaiba goi. أو تكونا من الخالدين, firista ói abadal abad jonnotot tái fariba. Tóile Adame hoódde, "Dhoóñr nosiyot goijjós beça tui. Hái goi to gúri zaiyóre firista ói zaigoi, kiyólla jonnotot táibolla?" Dekkó né keén fes. Iblis, cótan hoó de íba cótan. Cótanore keén maincé dustó bane. Hítare cótan buli hoó de no ni. Íte honódin dustó ói faribó né? Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre hítar códainnar holottú, códainnar fikirottú, Allah eda asé waswasattú añáráre eda asé basaiyaré lok. Ibrahim aláihis salame hé códanor holi nuaibólla direct Allahre hoódde hondilla, ربنا تقبل منا, ó Allah, kobul gorí lo. إنك أنت السميع العليم. Ó Allah, kobul gorí lo. Subhanallah, mafiyo mager, fuayo mager. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Ó Allah, añáráre ondilla bonda ókkolor bútore bano, ze bonda ókkolottú dinor ikká honó aziyot no aiyé, maincór ikká honó aziyot no aiyé, ze bonda ókkole tuáñr hotá mani za, nobiye mager de hé dua añára kenne mager. Ó Allah, tuñí añáráre hé bonda ókkolor bútore bano. وأرنا مناسكنا. Ó Allah, ebadot keéngori goittám añáráre cíko, nomaz keéngori goittám iín cíko, ruza keéngori rakítám iín cíko, hój keéngori goittám iín añáráre cíko, kurbani keéngori ditam iín añáráre cíko, Minat keéngori zaiyum, Arafat keéngori zaiyum, Muzdalifa keéngori zaiyum, ó Allah, tuñí añáráre iín cíko. Hone hoódde? Ibrahim aláihis salam. Tóile añára to hone foribó. وأرنا مناسكنا وتب علينا. Ó Allah, tuñí añáráre cíkai baade añárar feólor mazé kessú toksir óiye de óile, añárar hamor mazé kessú kosur óiye de óile, tuñí añáráre maf gorí do. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. Ya Allah, ya Rabbi, nobi de hoó de, ze nobiye tuáñr ayat telawot gorí tarare fúnaibo. Subhanallah. Hozorot Umar ibn al-Khattab or uggwá halot zikir goré de. Omar Islam anibar agottú foila foila bere musolmanor ducmon, baade kessú ekkán ekkán taasir ór. Eddin hoódde añí sur goríyore goillí, Muhammade numas foré de ki hoódde saibálla. Sáhaba Rasul sallallahu alaihi wasallame numas forer Baitullah iyar mazé ki forer? الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. Ayat Rasul sallallahu alaihi wasallam forer. Dilot yián aigiyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam cáir diyan. Taman Umar ibn Khattab aijjó Islam no ane, dilot aigiyé de, manúic ibá cáir. Cáir no le hotá ín keéngori hoór? Subhanallah, dile dile hoiyé de Umar ibn Khattab manúic ibá cáir, Kuranor ayat héndilla Rosul hoór de, وما هو بقول شاعر, cáiri hotá no. Ki aigiyé Umar ibn Khattab ki hoór? Ar hobor gori keén hoór? Mone mone hoiyé de, há, cáir. Kuranor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoór de, وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. Tuáñra iman no ano de, ín cáiri hotá no. Tóile hoó de, enne kahin, jadugor, boiddo. ولا بقول كاهن. Jadu yó no. Umar ibn Khattab, tóile ki? تنزيل من رب العالمين. Keén tertib ayat? Ayat héndilla de. Subhanallah, Hozorot Umar ibn Khattab hoó de cáir, ayat hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallam. Nizor mizor forat asé. Umar ibn Khattab hoi no fare. Rosul sallallahu alaihi wasallam awaz dhoóñr gorí ar de asé Kuran forer de, Baitullah iyar mazé numas forer de. Umar ibn Khattab fúnte asé hoi no fare, dile dile hoó de cáir. Héçe telawot ayat asé de, وما هو بقول شاعر. Hoó de jadu. ولا بقول كاهن. Jadu yó no. Tóile ki? تنزيل من رب العالمين. Allah Rabbul Alamin kitab. Umar ibn Khattab hoó de hédin báñgi Islamor foila cúru. Wallahi, endilla keén hotá ín. Ar dile dile hoó de hotá keén. Kuran lere lame hoó daira agi. Tóile ibá bidayat Islam, Umar ibn Khattab. Taman baade bout tafsil ól asé. Ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah ye de feçáiye, zeén niki Ibrahim alaihis salame dua gorí zai. Tóile ehón Baitullare baindé, baindiyare, baindé de cómot mazé dorzare ehón zeén musol asé, uore mikká héndilla musol no raké. Innama dorza meçi bazaiye, ya dorza dekkó na, Baitullar dorza, tamaman dorza yián meçi loi bazaiye raikké. Dorzar fúañr okultú oçá gottú arekkán dorza raikkíl. Yáni ek dorzattú goliyaré fúañr ek dorza nak uzu uzu añçile Baitullattú neli zagói faitto, dorza yíanottú goli uánottú neli zagói faitto. En fúañr fúañr diyan dorza raikkíl. Héndilla gorí Ibrahim alaihissalame gór yían banaiye. Banai baade bout bosór táki, bout bosór baade Kuraicor zobanar mazé uiye aiyóre fattór gín cíllin hái félar. Baitullah báñgi dói sar. Tóile Mokka walaye hoódde, yián zodi báñgi ói de, añárar izzot báñgi, añárar maincé izzot gorédde, e gór yiánolla. Tóile gór yián añára bani di na. Tui tará dóra, keéngorí Allar gór báñgiyum. Khalid ibn al-Walid or bafe hoódde, Walid ibn al-Mughira ye, tuáñra kessú no goijjó, añí héçe giyé báñgiyum. Añí duwá tinna fattór báñgi félaiyum. Báñgiyóre tuáñra añáre no matiba, añí Mokkar bútore no deikkúm, Minat zaiyóre háli giyé zaiyum goi. Keén himmot. Ajib, añára farim né? Minat zaiyóre háli giyé zaiyum goi. Zodi añár uore honó musibot lamme de óile, tóile tuáñra kessú no goijjó, durot rakí diyo. Zodi añár uore honó azab no lame de óile, tóile háilla bana cúru gorí. Taib zeétene giyán hoiyé, ítara yíanot razi óiye, Walid ibn al-Mughira mari, fattór hoggwá báñgi félaiye. Hoggwá fattór báñgiyóre, Minar mazé gúm zaite zai raitta ar gúm no aiyé, sinta aiyé. Sinta gorédde, añí honó gom azab aibó de ni, añí to maincór moto beça kuwalaire mari báñgi félaiyi, bol dahái. Toi ehón sinta aigiyé de. Sinta aiyé, rait bór félai diyé de, gúm no aiyé, fozoror age age gúm aiccé de, okku gúmor mazé bel uçí giyé de, hoóidde no fare. Eçé Mokka borabor fozor façi bade zoma óiye, Baitullar iyót Walid nai. Walid zeétene niki nai, hañda cúru, kiyólla? Hóde Walidor uore azab nazil óiye de. Ítara hañda cúru. Añára hoilam Walidore, "Ó Walid, tui en no goris." Tó añárar hotá ken no fúni foijjé. E hañdar cómot Walid aiyóre foóñiccé de. Kiyólla hañdar de? Hóde Walid mori giyé de. Walidore hóde, Walid mori giyé, azab laimmé. Kiyólla moijjé de? Hóde Minat táki giyé. Tóile añí honnúa? Suk kúli saá de no kire. Tor uore azab nazil no? Hóde Allaye no lamá de azab tuáñra kiyólla lamor? Allaye no lamá añár uore azab, tuáñra hontú añár uore azab lamá de duwa di goró. Hóde añára hoi no fari, en noile Baitullah báñga cúru gorí. Báñgi félaiye Baitullah. Rosul sallallahu alaihi wasallam córik óiye e Baitullah banar mazé. Baitullah zeétene niki báñgi félar, tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde fattór beggún zeétene niki loi félar, tolar fattór zeétene niki loi félar, ahéri hóde fattór asé de añára tuli no fari, tuli no fari ar. Héçe gas gola diyére, honda gola diyére, zeétene niki hañda tulto saiye, hóde fattór céttu céttu de asé, háil nur bair óito sar. Ót faiyé de, in kawaid Ibrahim. In tuli no faribó, eçé uore bana foribó de yián. Tóile héçe uore banibálla zeétene niki toiyar óiye, ehón thiañ foicá no kúla. Lekin hítara banaité cómot keén hoór yián ekkána sai na. Hóde yián Allar gór banidde añára. E Allar gór baniyum de eçé honikiyé háram thiañ no diba. Surai thiañ no diba, zenar thiañ no diba, dhahatir thiañ no diba. Allah, manúic ín hondilla manúic hoódde hotá, ín kafer manúic naki no? Jahiliyotor zomanar kafer maincé hoódde, halal thiañ bade háram thiañ no diba. Ehón añárar bútore hodún maincé, maincór thiañ háite háite façi bettór ói zagói, híte zagói hoto mosjid bane. Hín beggún maincór thiañ, maincór hók no húze, hoto hér gorí féla maincé, hoto mosjid bani de féla. Añí mosjid no bainto hoidde no, lekin maincór hók yián boro no ni. Age maincé fat beci sin hók ada gorí félse na, au maf sai félse na, maincóttu dhahati gorí hór, maincóttu surai gorí hór, maincór loi hoto ferok bazi gorí hór, uçé zai zai hoto gom manúic kuwalor goi hoto mosjid bani de féla. Mosjid no bainto hoidde no, ar golot no buijjó. Mosjid banai de beci bála ham. Lekin maincór thiañ de félon yián de asé hók. Allaye cóhid zibá niki moidanor mazé, lorar moidanor mazé cóhid óiye, íba jonnotot gólibo de manúic íbar ki age rakíbo de ki age maincór hók. Tóile hén maincór hók hodin beci boro ciz. Ehón ítara hoódde háram thiañ no fán, burari thiañ no fán, hórafir thiañ no fán, zenar thiañ no fán, endilla, endilla elan zeétene hí goijjé, ehón thiañ hodún uiththé, añí ekkána sual gorí sai na. Ehón añára zodi báfidde óile, añárar Bormar manúic, Bangladecor mazé refuji hodún asé, kemor mazé hodún asé, háiddo far, háiddo no far, hoi fare na, wallahi, ettiri nokka thambor mazé, ettiri nokka thambor mazé, tíaito mone hoódde óile tíai no faribó, illa neçile, uzu óito mone hoódde óile neçiyóre uzu ói faribó de, lekin tíaiyóre uzu ói no faribó. Hé tiri tiri thambor mazé asé de maincóre añára no sai. Saá goródde óileyo, híinore mikká aró egana gucthí eçé bútore farat asé de, Jiddat asé, Mokkat asé. Hatta biya cádir mazé de honó kessú musáada gorá foille zakator thiañ de. Halal thiañ no de. Héçe yó zakator thiañ diyé de hoto dhuá dahái dila. Aró thiañ loi sobab den hoó. Wallahi ajib. Ítara kafer ókkole hoó de halal thiañ, pak thiañ bair goríba de. Tóile añára ekkána cúndor gorí báfi sai, añára hon hálotor mazé así. Tóile pak thiañ zeétene niki bair goijjé, thiañ no kular. Thiañ zeétene niki no kular, Baitullah de asé age beci ahéri banda kila. Ziyán niki hon, tin kuinna dhebal ekkán asé, ziyánore niki Hátim buli hoó. Hátim hoó de hotágan sóiyi. Lekin Hijri Ismail hoó de hotágan golot. Ismailor Hijr hoó de kiyólla hoó faro né? Óite fare hodún maincé zaniyóre hoór, ar hodún maincé no zaniyóre hoór. Hoó de tin kuinna yíanor bútore bóle Ismailor hóbor. Ismail héçe dofon óiye. Hétolla hoó de Hijru Ismail. Ahóle mane né Ismailor hóbor héçe de. Keén hoó tuáñra? Hodún hodún óile óit no fare né Ismail, tará ín ottá kil dóri dofon gorá no fare né. No bái, no. E zaga tin kuinna yián Ismailor zobanat Baitullar bútore deikkíl. Tóile Ismailor kobor eçe kobor dóre Ismailor Baitullar bútore dofon gora foribo. Baitullar bútore dofon goraibo né, hénde nobire. Ken hoó arekkán hoó tuáñra. Ismailor kobor héçe bútore no, bal maincé dase nelaiyé de hotá, Hijr Ismail buli hoó, innama Ismail aláihis salamor kobor hoçé, óne ki hoi no fare, lekin héçe bútore no. Al muhim, Mokka walattún zodi thiañ no kulor, Baitullare dui borat gorí felaiyé, ek borat nelai felaiyé, ar borat dase bainné. Nelai felaiyé de yiánor mazé tin kuinna gorí ar ekkán dhebal diyé de, kiyólla alamot. Yáni iín Baitullar bútore. Endilla uggwá alamot óibolla dhebal yián dase diyé, gúraiyóre ziyán niki dhebal diyé, e yiánore hoó de hatim, e yián diyé de kiyólla, e yián Baitullar bútore hoibolla. Honó uggwá maincé to Baitullar bútore nomaz forito mone hoó de óile héçe bútore nomaz forile, incá Allah, manúic íba Baitullar bútore nomaz foribo. Kiyólla? Yián Baitullar bútore zaga bair ói giyé. Tóile ehón ítara Mokka wala ókkole bani beccó, thiañ to no kula de hétolla buli yián bair gorí felaiyé. Eçe ekkán bainné de somot mazé yó, hoçilla gorí bainné so. Dorza Ibrahim aláihis salame ziyán dil, ítara diyé de ekkán. Ekkán yiáno meçile bazai no de, usol gorí uore mikká diyé. Kiyólla? Zare tare goitto no dibolla. Innama sabi diyum, zare aró goitto dito mone hoó de siçi aní diyum, siçi baiyóre dase uriyóre zaibo. Zare goitto no diyum, siçi loi félai dite fal maille dase goli no faribo. Subhanallah, hondilla fon gorí ham goijjé só. Tóile ehón zeén niki asé, tamaman héndilla gorí dase Mokka wala ókkole gór yián dase baindé. Bañdiyaré eri giyé durot, bañdiyaré rakí diyé durot, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeddin niki Mokka fotá goijjé, Mokka zeddin niki fotá óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame ehón mone hoó de hondilla gór yiánore bañdiyaré age zeén dekkíl héndilla gorí dibolla. Hatta ek hádisor mazé hoó de hondilla Hozorot Aisha radiyallahu anha, "لولا أن قومك حديث عهد بكفر." Hoó de, "Aisha, tuáñr koum zodi, tuáñr koum hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallamor koum, lekin tuáñr koum hoó de dunuzon Kuraici isaralla buli re. Hoó de tuáñr koum zodi aijjó noya Islam ainné de héndilla manúic no óito, aijjó kafirir kufurir zindigir kinare de ítara héndilla no óito, añí Baitullah yián báñgi felaiyóre, añár baf Ibrahim alaihis salame zeéngorí bainné héngorí bani ditam." Lekin ehón Baitullah báñgile Mokka wala óite fare, dinottú bigiri zaibói. Kiyólla bigiri zaibói de? Hítara aijjó dine no maner, noya din ekkán aiccé de yiánor mazé. Etodin lorái goijjé añára Muhammador din no loibolla, aijjó Muhammador din kén añárattú mana goijjé, ítarattú mone no for. Héçe zodi añárattú Baitullah báñgi félai de óile ekká. Te yiánottú faida fa za de, ó bái, en ókkol murobbi ókkol. Honó ekkán ham mosjid tinnán sairgán moslaha loi ere lahalahi óiye de óile, faida diyan tinnán ódde óile, boro gán tuaiyó, gura gura faida no tuaiyó. Rosul sallallahu alaihi wasallam ehón báfe de, Baitullah yián báñgiyóre age zeén tákile yián gorí felon, yián ekkán Islami ham, óine? Lekin ítara din Islam sabit tákon yián boro ham. Báñgi félai de óite fare ítara bigiri zaibói. Tóile yián no báñgi am. Duk aibó de Allah. Añárar misalot hoó de, suwabot tuáñra zodi azab bari óile, suwab yián no gora foribo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam arzu goijjíl, arzure furai no fare. Wofat ói giyé. Wofat ónor baade Hozorot Abdullah ibne Zubair Mokkar mazé holifa óiye, Amirul Muminin. Fura zobinor uore 9 bosór hókumot goijjé. Holifa zeddin ki óiye, Hozorot Aisha óiye de Abdullár cúddor hala. Kiyólla? Aisha óiye de Hozorot Abu Bokoror zerfua. Hozorot Abu Bokoror zerfua héndilla Asma, ziba niki dhoóñr tákkil, ziba niki Zubairor bou. Tóile Asmar fua óiye de Abdullah. Tóile Abdullah ttu de asé yián dilot táki giyé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallam arzu goijjíl de yián. Zeénte Mokkat holifa óiye, Baitullare báñgi félaiyé. Báñgiyóre, zeén Ibrahim alaihis salame baindíl, héndilla gorí de asé tamaman baindé, dorza yó diyan goijjé, meçit bazaiya bazaiya, ek kuttu yiántu golile arek kuttu neli fare far, zeén Rosul sallallahu alaihi wasallame tamanna goijjíl, zeén Ibrahim alaihis salame banail, héndilla de asé goijjé. Zeénte niki héndilla tamaman goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallame, Hozorot Abdullah ibne Zubair Rosul sallallahu alaihi wasallam zeén mone hoil héndilla tamaman goijjé, tóile bout bosór de asé héndilla táikke. Táki baade Boni Umayya zeénte niki Hajjajore de feçáiye, bout lamba kissá asé. Añí hé kissár mazé no goli, nihayatan Abdullah ibne Zubair cóhid ói giyé. Zubair fua Abdullah cóhid ói baade Hajjaje Mokkár mazé de asé, hók dinolla óile hákim tákkil kiyólla zitte de hétolla. Hajjaje Abdullah ibne Zubair ke en goijjé, Baitullah hoi báñgi félaiye amottú. Báñgiyore Kuraic or gom gólai dolla, Kuraic e zeén gorí bainné, héndilla gorí bainné. Tóile Abdullah e góror dorza fissóttu bainné diye, añáre keén goijjé, añjur diyére naçi diye, aijjó asé sók. Tuáñra muntu hozaiyer, zodi gelaf tuli félaiye de óile, Baitullah dorzar kúltu aiyére saiyó, debalor dahe sók asé, aijjó dorzar sók asé. Ziyán niki Abdullah ibne Zubair baniyare zair, tiyanor sók asé, tobani de okúltu báñgi di félaiye, Hajjaje okúltu báñgi diyare, dorzagan naçi di félaiye. Zeén Kuraice goijjé, héndilla gorí diye, kiyólla Kuraicor loi de asé gom tuwalai golla. Almuhim, tóile ikká táigiyoi, Bonu Umayyar hókumot furaiyére, Bonu Abbasiyar hókumot aiccé. Abu Jafar al-Mansur ottu mone hoódde Baitullah amottú báñgiyore, age zeén tákkil héndilla gorí diba. Tóile Imam Malik ottu fotowa saiye, baccáye fotowa saádde, añára ehón oinno maincé fotowa no sai. Mone ziyán hoó yián gorí félai. Baccáye hoódde, añáttu mone hoódde Baitullahre age zeén tákkil héndilla goríballa. Tóile Imam sábe fotowa dedde no goijjó. Kiyólla? Hoódde tuñí ehón báñgiyore age dilla goríba, tuáñr bade baccá bidde ar motto báñgibo, tóile Allar gór gán loiyore baccá gór bánga bángi, zar ham ze dahá de endilla gorát táibo, tóile Baitullah gán loi beci kóloni. Endilla de asé no goijjó. Iín Baitullar de asé benayotilla. Amma Hajarul Aswad olla yó alok kissá asé. Hajarul Aswad or alok kissá, Rosul sallallahu alaihi wasallam or zobanar mazé ektelaf ói giyé, fattór ibá hone bóga garaibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam or zobanar mazé zeddin niki ektelaf ói giyé, Kuraic ókkole sairgúa boro boro kobila tákkil. Kuraic mani osol kobila ókkol zomi tákon, yiánore hoó Kuraic. Ar tiañ foicá loi ham goittó tará Karc, wa tasgirul Karc Kuraic, tóile taralla buli tará Kuraic buli hoó. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam or uggúa kobila Bonu Hacim. Zibá niki Abu Sufyan tarar uggúa kobila asé Banu Umayya, Abu Jahil tarar kobila asé Banu Makhzum, Amr ibn al-As tarar kobila asé Banu Saham, itará beggúne hoziya de félaiye de boro boro kobila ókkole. Fattór ibá añára ziyum, tará hoódde no, añára ziyum, teluwar nela félaiye. Lorai ibá de moramori ót, ham ham fattór ibá añára ziyum, yián ekkán en izzot ham, ar honikka gorí no faribo añára bade. Tarár bútore uggúa hikmot wala manúic tákkil. Manúic uwá hoódde, tuáñra haçahaçi do no, tuáñra ekkán faisala goró na. Ki faisala? Háilla binna sóore ze niki foila golibo héramot, fattór ibá híte bóga garaibo. Ze kobilattú óibo. Itará zargá ze mone mone kúci ói mon kela hádde. Zargá ze mone mone hoódde raitbór no gúm zaiyum deri. Halattú duri aái zaiyum raittar udi. Tóile binna óile ar héramot age dekíbo. Beggúne mone mone hoiyaré buijjábar hotá fúinne. Enne buijjábar hotá mani hoi mainne de no burabar. Mone mone beggúne zargá ze salak óiye de salak urer. Ite hoódde añí udare duka di, ite hoódde añí udare duka di. Almuhim duka hone hásai muntu laiye. Beggúne raitbór héramot aibálla monot gorí neille, Allaye dahá beggúne sukor mazé gúm nazil gorí diye. Beggún hédin en gúmot fori giyé de, ítara sezon tákte manúic lamba gúmot. Háli gá Rosul sallallahu alaihi wasallam goliyaré bóle, ítara lamba gúmot. Ókkar fozor fari giyé, atikka tam faiye, ó Allah, ki óiye bóle diye zor. Aisha de Rosul sallallahu alaihi wasallam ítarar age. Tóile zettó niki Rosul sallallahu alaihi wasallamore deikké, hoódde, "Házal aminu radina bihi." Hoódde, manúic ibá, ibá amin, yani manúic ibár át mazé, iyó táile maincé amanot fa. Manúic ibá ye honó maincóre aziyot no goré, ibá añárar yakin wala manúic. Añára razi, razi. Razi de Rosul sallallahu alaihi wasallam háli gá dibálla. Lekin yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán dhoóñr ham gorí diyé tarare. Ki ham goijjé? Hoódde ekkán hoor ano. Hoor sari kuinna ekkán hoor ano. Ainné hoor ekkán, ettú gura hoor ainné. Fattór gá hooror mazé do. Diyé, hoódde sairó kobilar sóddare sair zone sair kunottú dóro. Allah, ítara hoódde, "En demat, hondilla hoziyot basai félaiye ítarare só." Sair zone sair sórdare sair kunottú dóijje. Dóri ar eile zagari hoódde niki ainné, tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hát mubarak loiyaré, fattór ibá yó mazé golai diye. Yá hoijja fúrai giyé. Hé Mokka wala e gór yián bañdibar agottú e fattór ibálla ek hoijja ói zaigói. Allaye de asé basai félaiye. Har hoijja óile, har kissá buli hoilé, zibá niki Abraha bacá. Abrahaye Hókumot goittó de Najaci, yián ítare de feçáiye de Hábacáttu. Hábacáttu Yomanor mazé feçáiye hókumot goráibolla, yiáni Yoman e zobanar mazé de asé, Hábacár tabe táikki, Hábacár uore táikki. Abraha tará aiyóre loi félaiyé. Toban baade Irane aiyóre ziyór manúic de feçáiyore Yoman azad gorí félaiyé de, ziyór manúic. Zeédde niki Yomanor bacá zibá niki táikkil, ítar fuaye Saifuddin, Saifu Ziyazani zeédde niki zaiyóre modot saiyé, modot zeédde niki saiyé, Iranor bacá dite bout báippe. Wozire mocuwara dedde hondilla, hóde ziyór manúic asé de niki haçi félaibi de niki hókum diyé de. Tóile ítara eçé ki haçi ítara larái de feçá na. Ziyór manúic ín zeédde niki larái de feçá, guñça Yoman loi félaiyé. Jec de feçá de bóle ki loite añí holi félai. Almuhim, ehón Abrahar hókumot zeédde niki asé, Abrahar zeédde niki hókumot lamai di félaibo fán lager, tóile ítattú ekkán ham gorá forer. Dhoóñr tariki ham gorá de, ó dhoóñr ekkán tariki ham gorí, e ham manúic zodi goijjé de óile, ói de fare añáre añár bacá hókumottú no faribó. Ze hamman diye añáre no faribó, ki goijjé? Gór iti ekkán banaiyé. Ki nam diye? Añár nam Al-Kullais. Mokkar yián Baitullah honné, ar yián Kullais, yián hoói de ekkán gór banaiyé. Hós goríbolla bicí maincóre dhaái gorí sar, bicí maincóre dhaái sar, ar yó táile añí sóbil dim hoói sar, horí ki noó. Ek bosór ói giyé, honíki hós goitté no fari tarare. Thaim zargói tarare honíki hós goitté no fari. Ar tói de manúic ól uzir ól mazaiyóre hoódde, ar yiánot hós goitté no fari, ar manúic mani ki? Hoódde Mokkar yiánot zadde e fattór olla. Fattór íba zodi aní eçé félai di faille, toré dhiyé manúic óibo. Ói né ki ré? Ói. Hé bosórot Rosul sallallahu alaihi wasallam foida cór. Tóile íte ki goijjé ala? Boro lockor loiyé, fóuj loiyé aiyér. Tattú uggwá baáni dekí, bicí cúndor gorí nasi zainto. Baánire loiyé de ki ólla? Mokkattú fattór gán loiyóre Baitullar yían nasaibólla, gana gaibólla, híte de asé, há de hañcibólla baánire ainné. Baáni eçé ki ói zaibói, fisóttu dóra háiyore baáni ói giyói. Baáni híbattú, híbar feçottú hon neille Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu wa arda. Tóile Abraha aiyér, boro jec loiyóre aiyér, tóile Mokka no siní. Tóile íte uggwá manúic loiyér dolil rasta dahái dibolla, tar nam óilde Abu Rugal. Hatta ítare Abu Rugalore moronor baade Arobe hós goittó óile añára zeén niki hon dola mari, códan buli hoó dola mari, hé zobanar mazé Arobe dola maitto. Lekin códanore no maitto, haré maitto goi, ei tar hoborot zaiyóre, hoborot zaiyóre, mugammisor mazé zaiyóre, mugammis baade tar hoborot zaiyóre dola maitto goi. Kiyólla? Hoódde Abu Rugal íte dahái der goi de. Abraha baccáye háñti loiyóre aiccé, boro boro háñti loiyóre aiccé. Rastar mazé bout manúic ól diyé saiyé, no fare Abrahar loi honíki. Honíki no fare, ettór boro lockor loiyóre aiyér, boro baccá. Tóile tar loi honíki no fare. No fare de somot tar fúañti hodún Arobor manúic ól, ín hono musolman de no, walakin Baitullar lói dam raké de héndilla manúic ól. Hítara hoódde, añára yó tor fúañti zaiyum, en hoiyóre Abrahar fúañti aiyér de, híyanot gorí Abrahare rastat mari félaibolla. Lakin fot no fa. Fot no fa de, en gúre de ezzone haça hái giyé goi, ar ezzone ekkán dhoóñr ham goríbo. Nontú fúniba ki ham goríbo. Aiyér, aiyér, aiyére Mugammis eddúrot foóñiccé goi, baade Muzdalifat foóñiccé goi. Muzdalifat foóñsiyaré, yían mazé tambu tambu mariyaré, Mokka walaye hono manúic de feçá ni yián sai táke. Hén somot mazé Abdul Muttalibottu hodún uñth táke, uñthín 200 uñth Abrahar maincé zai lockor zai dóri félaiye. Dóri loi félaiye Abdul Muttalibe fúinne. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dada Abdul Muttalib. Abdul Muttalibe uñth loibolla buliyaré zeddé niki tar hañsé zar. Soddar dákkil Mokkar, izzot wala manúic dákkil, muk tuk foór dákkil, tóile dekíyaré uggwá izzotdar manúic zeén Abrahaye buzíyaré, kursittú lamiyaré, Abdul Muttalibor fúañti meçit boiccí, izzot goríyaré Abdul Muttalibore izzot goríle manúic mukot, mukor hoddúa dhoóñr manúic, izzot goríyaré dahá Abdul Muttalibor fúañti meçit boiccí. Hoódde Abdul Muttalib, tuñí ki soódde? Abrahaye hoódde, hámaha añáre hoibó de Mokkattú zoógoi. Lekin Abdul Muttalibe hoódde, tuáñr fóuze añár 200 uñth loi félai de, añí inolla aiccí de. En hoiyóre Abrahar matá ahir hóraf ói giyé. Aijjó mumkin dinot raitor 12 baze aijjó ahol aiccí, aijjó ahol no óiye. Hoódde, tuáñr gór guñça báñgi félaibolla añí aiccí de, tuñí añár moto hono hotá no hoór. Uñth hodúnolla añár iyót aiccó tui to hono manúic uggwá no, hoitte giyé, Abrahá ere kursot giyé. Toré kene izzot gorí añára matailam? Tóile Abdul Muttalibe hoódde, "Ana rabbul ibil." Añí uñçor malek. "Walil bayti rabbun yahmih." E górolla uggwá malek asé, sas, maleke góror hemayot goríbo. Tui eçe góror kinare zai faitti no. Abdul Muttalibore hoódde, maincóre hoódde, "Uñth nikká de féla, beci matibo de féla, aste gorí zabe. Aste gorí zabe. Tóile añárálla kúla ói giyói." Abdul Muttalibe hoódde Allar gór dóri, "Allahumma, ó Allah, añára honó uggwá maincé añárar góror mazé zodi goilto saá de óile, añárar izzotor hóti goilto saá de óile, ó Allah, goilto no di. Tuñí tuáñr górore goilto diba né, ó Allah, tuñí Allah óiba de." En hoi dua tua magi Mokka wala ólore hoódde, "Ó Mokka wala ól, fare fare ói zagói. Kiyólla ítara dhoóñr dec loi tuáñrare kuri félaibo, fare fare ói zagói." En hoi fare fare ói zagói. Fare fare ói zagói, niki ói giyói. Íte aiyér, aiyér Muzdalifattu Wadi Muhassir hoóde zaga yíanor mazé aiccé. Aiccé de cómot, ó duwá manúic félaiye, duwá héntu uggwá maincé Abrahar kinare aiccé. Aiyére háñtir hanor mazé hoódde, "Ó háñti," háñtire hoódde hotá, subhanallah, "Ó háñti, sas, hóbordar, toré loiyaré Allar gór báñgi zadde, tui Allar bonda, tui Allar mohluk. Ó háñti, tui Allar mohluk, toré Allaye foida goijjé, tui taré sát no dis Allar gór báñgi zalla, íte toré loi Allar gór báñgi zadde, sas, tui mikká zadiya, tui Allar hududor bútore gólor giyala." Bói giyói. Bói, itará dóro, dái far ói uiththé, ar kessú gorí no fare. Subhanallah, dái far ói uiththé goi, itará dóro, Allah no fa. Háñti bói giyói. Háñtire baijjaisá, háñtire no uçé. Uçíle yó, muk mikká de feçaile amattú bói zagói. Lekin den dhékka de feçaile za, ban dhékka de feçaile za, issá de feçaile za. Tóile zaga yían honnán? Wadi Muhassir hoóde zaga yían honnán, ehón añára Mina siní ni, Muzdalifa siní ni? Mizzara añára hozot zaile, añára salak beci duwa, Mizzara e kinare zaiban. Minar mazé abda ahirottu aiccum, kiyólla Arfa zodi age zai fariban. Baade Muzdalifa to cúndor gorí aái fari, Mizzara to gussá ói faiyum, okbar nam de félai di añáre Balguna. Hé Balgunat manúic kiyá nai buli hoi, añára beci salak hoi, añára hoóde añára beci salak, eçé manúic no táke, tambul háli. Eçé hoi no fari de, ei ammá azab nazil óile manúic dai ói diya hoi no fari añára. Wadi Muhassir zaga yíanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame entú zoldi gorí duñri zail. Hoiyé de hondilla e zaga yíanot azab nazil óiye. Azab nazil óiye de zaga, ammá tuáñra hoó zaga, ammá azab nazil óiye de hén ekkán zagat mosjid óile zoldi gorí zaiyo goi, deri no táikko. Añára ebbe thambo beci cúndor gorí neçi buzai táki. Subhanallah. Uçí de asé Abraha bóri. Háñtire baijjar no uçér. Tóile Allaye hoódde hondilla. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Allaye ekkán ham goijjé, ham yían Rosul sallallahu alaihi wasallam foida códdo bosór. Yían Rosul sallallahu alaihi wasallam suge no deké. Hane no fúne ítarattú. Yar baade Allaye Kuranor mazé keéngorí hoór, hoór nobi de yían sóiyi, lakin toó no maner ítara, sóiyi ófan gorí dahár. Allaye hoódde, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí suge no dekó né, nobiye no deké. Hane no fúno né, no fúne. Tóile no zano né, no zanaiyó ítara. En no hoó de ki Allaye zano, endilla no hoó. Keén hoó tuñí no dekó né, no zano né, kiyólla? Mokka wala háñtile dór ói zaibo hone, hotá Muhammad ainné hontú. ألم تر كيف فعل ربك. Tuáñr Allaye keén goijjé, en no hoó de ki Baitullar Allaye keén goijjé, hén no hoó, yián Mokka wala hoilde hotá. En no hoó, tuáñr Allaye keén goijjé tuñí no dekó né, en hoiyé. Tuáñr malike keén goijjé no dekó né. Haré loi? بأصحاب الفيل. Háñti wala óre loi. Allaye háñti wala ól ká hoiyé? Yomoni wala ól ká no hoó? Ítara Yomoni wala ól no né? Abraha Habasar manúic, lekin lockor loi, édde Yomonor lockor loi, ne ká no hoó? Háñti wala ká hoiyé? Añára misalot hoó de. Hodún hotár mazé añára misalot hoó de, hodún hotálla, hámaha hotálla no, oinno hodún hotálla hoó de, aholore bole icára, ar kessúre bole tecána. Yián tuáñra ar kessú, yián tuáñra fura diyó na. Yehón Mokka wala bóle dáil goi de, ken hoi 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 garone hedin. Háti wala wala iye, háti wala wala iye, dóro, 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 hoi dáil goi. Hotá yián Allah aní de zaicce. Monot aiyé fán, yián zane fán, tuñí hoiyó de hotá, aijja monot no horer né, yián aiyé fán. Hé lofzó zoban tu zeén bari, hé Allah aní de de, nobi hók yián iman ane fán, tuñí no ane. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. Hítara ze ham loiyaré aiccé, yián kamiyab no fán, hítara dóngco gorí diyé né, Allah, naam, ó Allah diyé. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Faik hodún de feçáiye de, faikor nam Allah hoó de, faikor sifot hoó de, faik hoó de, طيرا أبابيل. Ababil faik buli hoó. Aró hoó de ababil faik hon ni hoó de, hér modde ake hoó de hiyar dilla asé duwa hala hala. Ín ababil, no? Naki añára en no hoó. Ababil faik hér modde ake asé de ín endilla. La, ín ababil faik no. Ababil mani, osolot ababil mani, jomat jomat zomon gai. Ín hodún doriyar dake dake de faik. Hádda Mokka wala bóle dikkér ar e faik ín hontú aiccé, dóro giyé. Ín to eçé no táke, doriyar dake. Subhanallah, yián kiyal goijjé de. Allaye bonda ól, no códe bonda ólore gura gura sis loiyaré mare de, dhoóñr dhoóñr sis loiyaré no mare. Bonda íbare yián deháibolla, tolla honó dam nái, yián deháibolla. Tuáñra só dojjale duniyadari beggún bái féla, ahérote more de keéngoríyaré. Yajuj Majuj duniyadari hái féla, more de keéngoríyaré, hodún fuke nakottú boliyaré hái fúrai féla. Tottori Yajuj Majuj, ítara to fuk loi mora fore né. Ítara duniyadari hái féla, honó kuwot ítarar modde tái no fare, lekin fuk hodún ítarare mari féla. Honó kuwot tái no fare de héndilla, héndilla kom. Abrahar muúntu honó kuwot tái no fare, ettiri fattór hodún de féla, ettiri fattór. Subhanallah. Allah en dahá de tuáñralla honó dam nái. Boli rakó fattór loi manúic mare né? Na, tuáñra só maro naki no mare. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Faik hodún de féçáiye de, aiyóre jomat jomat zomon gai. Ítara Abraha tara aw sari ki halot. Eçé endilla ká? Subhanallah, endilla munazzam. Aijjó lorair maze ham endilla gorí goré de. Keéngorí goré? Beggún okkuware zere tui beggún falaiyóre dai noó. Zedún lorair maze dekóre hon, ottu háfez asle marer goi. Ek jomat zome zaiyóre mariyóre de ítara. Te ar hodún za mari féla. Te bad de ar hodún za mari féla. Subhanallah, eba kol inore hone cíkaiyé. طيرا أبابيل. Jomat jomat zomi giyé goi, héçe beggún dóijja. Uggúa faik boro, ar hodún ibar tabe ibar lockor jun. Faik iba nelibar fúañti fúañti ibar fúañti zedún asé beggún neli zaibo. Okku jomat zaiyóre mariyóre de aibo, ora ar hodún zaibo. طيرا أبابيل. Hé amani, hé ramori amma hodún. Fiyaj dile faik asé de inore طيرا أبابيل hoó de, yían mani no. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. Gura gura fattór ól. Uggúa thúñçot loi, ar duwá dui thénot loi. Matá sai maille, okkore guñça gagó loi niyeliyóre okkore háñtit goli háñtit tuta neli. Subhanallah. Hondilla kudurot. Tuñí uggúa mari sai sai zonore, hono zonore hoi sai sai, tuáñre gúca mari nakiba fisóttu ani farib né hoi sai sai. Mari fari félai fariba, lekin fisóttu ani di no fariba. Ehón uggúa gura fattór matá sai goliyóre okkore bari zon goi. Hétolla bóli Allaye e sura ibá nazil goijjé. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Zedún lorai goittó aiccé beggún moijjé, lekin beçiyain hodún ainné de inka. Hodún táiye goi, basi giyé goi. Basi giyé goi mani dóra háiye, Mokka wala ókkole hóbor faiye, duñr diye dóribolla. Héçe Umaiyya ibn Khalaf zaiyóre haré dóri faijje, e Abrahar baánire. Zibáre niki Umaiyar uggwá gulam tákkil, gulam azad ói zail goi Rabah, Rabahe biya goijje, baade Belal de asé, e maiyafua íbar héçe táiye. Tóile subhanallah, itarar hálot zettó niki Abrahar iyanor mazé kiyé hoó de kinare mori giyói, ar baaz ulamaye hoó de no, itarálla zohóme zohóme de feçaiyé, tar fana de feçaiyé, maincé dekíbolla héçe zai moijjé. Alal umum, Baitullah taáre bañi fattór banaibálla itará aiccé, bañi no fare. Arekkán báifo de hé zobanar mazé Abraha wala, itará kitabi wala, Nasara dinot tákke. Nasara din hé zobanat hók din tákkil. Mokka wala butor din, but fuza gorónna wala tákkil, iba hono din no, but fuza goron. Hítara batilot tái baade yó ziti giyói, uitará eddilla mikká dinot tái baade yó ziti no fare. Kiyólla? Hé bosóror mazé Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mokka mazé foida ór. Keéngori Mokkar uore de asé, dóra dai abadan aini fari. Subhanallah, uggwá manúic foida ór, fura Mokkar Allah basai di félaiye. Yar baade yó Mokka wala engori azab mager de, Allah hoó de, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Tará beggúne zodi uzor der de óileyo, beggúne azab mager de óileyo, tuñí zettó niki asó, añí tarár uore azab no lamaiyum. Tóile subhanallah, Allah tabaraka wa taala ye hondilla muhabbot gore Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore. Tóile ehón Abraha ye aiyóre fattór íba loi no fare. Bout bosór baade musolmanor zindigi zaigói baade, yani musolmanor zindigittú bout bosór zai baade, sahaba keram ókkolor zindigi zaigói baade, daula Umawiya furanor baade, daula Abbasiya yó bout furai baade, ahiri daula Abbasiya 400 bosór zaigói baade, ahiri mazé hodún hálot óiye. Ki hálot buli hoilé, Karamita iín hodún manúic, dhahañt ól, ek zoban ól dhahañt ól baire, zeén niki furikka. Itará yó hodún furikka boni giyói. Furikka ye zedún niki maincóre zulum goijjé, óite fare añárar decór mazé Moge de asé kessú hom goijjé, furikka re zedún de asé Moge de no gore. Allah ye de asé bála gorí riayot gorok, Allah ye maf gorí dok, zibá niki toba goijjé manúic íbar Allah ye maf gorí dok, lekin furikka ye beci zulum goijjé. Zodi héntu honó ke toba gore de óile Allah ye maf gorí dok. Almuhim, itará hodún furikka ól neeliyaré, Karamita Bahrenottú neeli, boro dhahañti firka boniyaré Mokka aigiyói. Mokka ai zaigói baade sáde maincé tuwaf gorer, sofa gorer, hoj gorer. 70,000 héndilla muarrikhin ókkole zikir goijjé, añí hámaha 70,000 buli no hoiyum, hó házar añí hoi no fari. Lekin tará zedún fail Baitullah mazé beggún haçi di félaiye. Haçiyaré Zomzom kuwat félai diye, beggún manúic haçi di félaiye. Haçi di félai baade fattór íba báñgi loi félaiye. Báñgi loi félaiyaré ítara uñçót uggwá tuli de, hoddúr zaiba uñthí íba mori zale, ar uggwá uñthót tuli de. Ilan Bahrain foóñsai giyói fattór íba. Foóñsai giyói baade 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, iín ek din dui din no. Fura barabor 18 bosór fattór íba eçe táki. Maincé hoj goille, tuwaf goille, fattór no faito, bos ende tuwaf goríyaré zaito. Fattór íba hoçé? Bahrainor mazé. Furafuri tamaman 18 bosór. 19 bosóror mazé Allah tabaraka wa taala ye musolmanor bútore beluwan ól de feçaiye, zine lorai gorí Karamitare de sóitto sandaz dóngco gorí félai, e fattór íba loiyaré amotto de asé Mokkar mazé ani diye. Aniyaré Baitullah mazé diye, alhamdulillah, fattór íba de asé táki giyói. Allah. Ar de mon tákile kessú de hozor ahkamot goli boilla, lakin Mokka de asé, Mokkar hodún ciz no zaintam, ín zanibálla de asé, kessú boyan ól goijjí. Allah tabaraka wa taala ye zodi añáre toufik de de óile, hoj tin kisim hoj asé, hoj muúntu aigiyói. Hojot golibar agottú ehón muúntu añárattú hodún beci boro boro din ól aiyér. Allah ye hé din ín or cánor mazé Kuranor mazé formar de, والفجر وليال عشر. 10 أيام, din ín loiyóre Allaye kosóm há. 10 din ín hoçiyar din? E 10 tarík, Zulhijjar 10 din, 10 tarík ín. Toban Idor din ruza rakón jaiz nái. Ar 9 din, Arfar din zibá ín hos no goré, amma hos goré de íba Arfar din de asé ruza no rakón, yián de asé bála buzí de kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame no raké de yíanolla. Almuhim yián hosor dinor mazé hoiyúm, aziya de asé 9 din ín aró ze ruza rakí fare beci bála ham. Rosul sallallahu alaihi wasallame e 10 din ín loiyóre zeddin niki Allaye kosóm háiye Kuranor mazé. Ulama ókkole hoó de ki 10 din ín bála, náki Romzanor ahéri 10 rait asé de, bezura fañs rait asé de ín bála? Ze bezura fañs raitor mazé Lailatul Kodor táke, ki hín bála, náki hozor 10 taríkor 10 din asé de ín bála? Ken hoó? Tóile ulama ókkole dormiyani mosala ekkán neelaiye, cúndor mosala. Hoó de raitor bútore Romzanor rait bála, dinor bútore hozor din ín bála. Romzanor dinottú mara hozor din ín bála. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, e din ínore fót gorí no félaiyo. Hé din ínor mazé bec bec takbir gorón bana hozor din no. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd, takbir gorón, ín de asé sunnot. Hatta sahaba ókkole Hozorot Abdullah ibn Umar, Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhum, ítara bazare bazare zaiyóre dhoóñr dhoóñr gorí takbir foitto, maincé takbir forito. Kiyólla bazare zaiyé de, asól bazaror mazé manúic zoma ó, yar baade bazaror mazé munkarat ól bec fa za, ínore inkar goríbolla, tagir goríbolla, e takbir de asé forito. E 10 din ín Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, hono ham insane, hono ham gorí 10 din ínor hók fura gorí no faribo. Hono ham 10 din ínor fúañr no óibo. Hono hame 10 din ínor dam di no faribo. Illa uggwá manúic nizor jan loiyóre, nizor mal loiyóre Allar rastar mazé bair ói giyé. La jan loi firi aiccé duniyait, la mal firi aiccé. Tóile ibá yó kurban, ibar mal ó kurban, uggwá manúic ibá 10 din ínor fúañr no faribo. 10 din ínor mazé ham goijjé hoi faribo. Ar hono maincé ham goijjé hoilé e 10 din ínor fúañr no óibo. Tóile beci bor hoitta din ól muúntu aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, hono uggwá maincé zodi ekkán din ruza raikké de óile, Allah tabaraka wa taala hé manúic ibár ek dinor ruza loiyóre 70 bosór manúic ibáre jahannamottú dure gorí félaibo. Tóile subhanallah, 70 bosór jahannamottú dure gorí félaidde, tui 10 din rakó, hodún óibo Allah. Beci bor hoitta din ól. Bec bec takbir gorón, bec bec Kuran forón, bec bec zikir gorón, ruza rakón, beci bála. Hé 10 din ínor mazé toban muúntu 1 tarík loi de cúru ói zaibo. Ar kurbani dibo de manúic ibáye nok, sul tiyai gorai félo. Hára forot dóri yá bade hári félo. Kurbani diba de óile nok no háitto, sul no háitto, sobor goró. Illa kurbani diba de. Toban kurbani, añárar zobanor mazé beggún kurbani, kurbani dui dhilla kurbani. Uggwá házir kurbani, zibáre niki hádi buli hoó. Ar uggwá asé de ki am maincór kurbani, ibáre hoó de udhiya. Háji dibo dibo hámaha Mokkar mazé zoba ó foribo, nahar Mokkar ó foribo. Baaz ulamaye hoó de Mokkar mazé zogore baade bar mikká nela fare. Ar baaz ulamaye hatta yar de jaiz no de, hámaha Mokka wala tó há foribo. Almuhim, zodi zogore bar mikká hajot asé de maincóre nela fare dóile, nela ki andaz faidar ham. Amma zibá udhiya buli hoó, zibá niki oinno am maincór kurbani, híba zeçé zeçé za di fare, yián de asé bála. In kurbani dibo de manúic ibáye zendilla kurbani dibo, zendilla januar diba, zendilla háiwan diba, zendilla dubba diba, zendilla uñth diba, zendilla goru diba, kiyamotor din dahá dekiba. Toban eçé 400 tiañ dile uggwá gom sai sol no hoó. Lekin Bormar mazé añí fúnni de, 400 tiañ dile boro de asé, beci cúndor de goru fa, hái zone far maincé eçé, hékka zodi feçe farot dóile yián de asé aró faida. 400 tiañ zodi gura goru di farot dóile, hodún maincé hái faribo. Eçé 400 tiañ dile uggwá sol faliyo, 100 tiañ de házar den dile sol faiba de. Gom sai gusso de házar den dile sol faite, 400 tiañ dumotto diya foribo. Ói de fare dumotto diya ar de asé kula no fariba. Lakin umrar hodún masail asé, hozor hodún masail asé. Hoz tin kisim hoz. Uggwá hozor hoó de tamattu hoz, ar uggwá hozor hoó de kiran hoz, ar uggwá hozor hoó de ifrad hoz. Allah zodi toufik de dóile incállah ei haftar mazé hozor bútore goli zaiyum goi, ar de asé baror masail zikir no gorim. Anin toufik dile Allah tabaraka wa taala hator hotá, toufik Allar, modod Allar, hamod asé Allar. Acá gorí de hondilla, incállah.